Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di sini dari kelompok 6 ingin mempresentasikan hasil kerja kami, yaitu identifikasi penggunaan mesin pemarut kelapa di UMKM. Di sini kami beranggotakan 5 orang, yaitu yang pertama ada Adila Bulan Fajarani, Dateo Puristarigan, saya sendiri Gede WN Indra Hermawan, ada Devi PP Santoro dan Wistri Riki Purba. Oke, kemudian masuk ke latar belakang. Tanaman kelapa dikenal dan dibudidayakan di seluruh Nusantara selama berabad-abad. Kelapa menjadi salah satu sumber bahan pangan yang memiliki peran penting dalam kehidupan masyarakat Indonesia. Hal ini terbukti dari kontribusi terhadap 75% minyak nabati dan 8% asupan protein yang dikonsumsi masyarakat untuk memenuhi kebutuhan santan dalam jumlah besar. Banyak orang yang memilih membeli kelapa yang sudah diparut dari pedagang di pasar. Pedagang biasanya menggunakan mesin parut kelapa yang dilengkapi dengan motor bensin. Namun, mesin ini memiliki harga yang relatif tinggi dan memerlukan perawatan berkala. Kondisi tersebut membuat masyarakat cenderung tidak memiliki mesin parut sendiri dan lebih memilih membeli kelapa yang sudah diparut. Berdasarkan permasalahan ini, diperlukan inovasi baru, yaitu alat pemarut kelapa yang lebih efisien dan praktis guna mempermudah proses pengolahan daging buah kelapa secara mandiri. Adapun tujuan dari penulisan ini, yaitu yang pertama, mengetahui nama dan kegunaan umum dari mesin parut kelapa. Kedua, menjelaskan bagian-bagian mesin parut kelapa beserta fungsinya. Tiga, menjelaskan cara pengoperasian serta prinsip kerja mesin parut kelapa. Empat, mengidentifikasi kendala yang mungkin terjadi dalam pengoperasian serta potensi kerusakan mesin parut kelapa. Yang terakhir, menjelaskan cara mengatasi kendala serta memperbaiki kerusakan yang mungkin terjadi pada mesin tersebut. Berikut merupakan spesifikasi mesin parut kelapa. Nama mesin yaitu mesin parut kelapa merek MP03, kapasitas 1-2 butir kelapa per menit. Mesin penggeraknya yaitu ada elektromotor atau dinamo dan listrik, dayanya 200-300 watt, dimensi 40 kali 20 kali 30. Material stainless steel, besi dan logam. Kegunaan mesin, yaitu penggunaan mesin ini sangat bermanfaat bagi pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM maupun industri rumah tangga karena dapat meningkatkan efisiensi produksi dan mengurangi ketergantungan pada tenaga kerja manual. Sebagai contoh, dalam sebuah studi oleh Iwan Eri Nuryanto dan Widya Seti Pindari 2024, penggunaan mesin parut kelapa yang dirancang dengan pendekatan design for manufacturing and assemblability mampu meningkatkan produktivitas sebesar 66,67% dan sebelumnya 3 jam untuk memarut 30 butir kelapa menjadi hanya 1 jam. Dengan adanya mesin ini, efisiensi produksi meningkat, hasil perasan lebih optimal, dan kualitas santan lebih terjaga. Selanjutnya itu ada bagian-bagian mesin dan beserta fungsinya. Yang pertama itu ada mata parut atau pemarut, berfungsi untuk mengkikis dan memarut daging kelapa menjadi parutan halus saat berputar. Yang kedua itu mangkuk parutan, itu berfungsi untuk menampung hasil parutan kelapa yang jatuh dari mata parut. Yang ketiga itu motor penggerak, yaitu berfungsi untuk mengubah energi listrik menjadi energi gerak untuk memutar mata parut dengan kecepatan yang sesuai. Nah, selanjutnya itu ada yang keempat, yaitu kerangka kedudukan, yaitu berfungsi untuk mendukung seluruh komponen mesin dan memberikan stabilitas saat mesin beroperasi. Baru ada tombol saklar menghidupkan atau mematikan aliran listrik ke motor serta mengontrol operasi mesin. Yang keenam itu kabel daya untuk menghubungkan mesin dengan sumber listrik serta mentransmisikan daya listrik untuk mengoperasikan motor. Yang terakhir itu ada wadah penampung kelapa, itu menampung hasil parutan kelapa yang jatuh dari parutan agar tidak berserakan.
Kemudian itu ada cara pengoperasian dan prinsip kerjanya. Yang pertama itu cara pengoperasiannya. Eh, Menghidupkan sumber panas. Pengoperasian diawali dengan menghidupkan persiapan mesin dan bahan. Pastikan mesin dalam keadaan bersih, terutama di bagian corong atau hopper dari benda keras seperti batu atau logam yang dapat menusuk mata, pisau. Siapkan kelapa yang akan diparut dengan memecahkan menjadi bagian yang tidak terlalu cekung agar tidak tersangkut saat dimasukkan ke dalam mesin. Siapkan wadah penampung hasil parutan yang cukup tinggi agar dapat menampung parutan kelapa. Yang kedua, menghidupkan mesin. Sambungkan mesin ke sumber listrik yang sesuai dan pastikan mesin dalam keadaan stabil. Nyalakan mesin dengan menekan tombol atau tuas yang tersedia. Dan atur kecepatan mesin sesuai dengan kebutuhan dan kondisi kelapa yang akan diparut. Next. Yang ketiga itu ada proses pemarutan. Jadi setelah mesin menyala dan stabil, masukkan potongan kelapa ke dalam corong mesin secara bertahap. Jangan memasukkan kelapa sekaligus dalam jumlah banyak karena dapat membebani mesin. Atur kecepatan mesin sesuai dengan kondisi kelapa dan hasil parutan yang diinginkan. Yang keempat itu kemudian lanjutkan ke proses akhir setelah selesai memarut, matikan mesin dan bersihkan mesin setelah digunakan. Lepaskan bagian-bagian yang dapat dilepas dan dibersihkan dengan air. Periksa kondisi pisau pemotong dan lakukan perawatan lain yang diperlukan dan pastikan mesin dalam keadaan benar-benar kering sebelum disimpan. Selanjutnya itu ada prinsip kerjanya. Jadi prinsip kerja dari mesin pemarut kelapa itu mekanisme rel parut yang akan diputar itu menggunakan motor listrik untuk menghasilkan energi kinetik, di mana poros dari mesin yang sudah terhubung akan memutar poros dari mata rel parut tersebut. Kemudian belah kelapa menjadi beberapa bagian. Masukkan kelapa ke dalam rel parut yang telah berputar. Selanjutnya mendorong kelapa hingga terparut menjadi butiran-butiran. Kelapa yang telah terparut akan keluar di tempat pengeluaran. Proses ini lebih cepat dan efisien dibandingkan dengan metode parut tradisional yang bekerja dengan bantuan tangan manusia. Kemudian ada kendala dan kerusakan dalam pengoperasian. Meskipun mesin ini memberikan kemudahan, namun juga memerlukan pemahaman mendalam mengenai tantangan dan potensi kerusakan yang mungkin terjadi, agar alat ini dapat bekerja secara optimal, aman, dan tahan lama. Berikut kemungkinan kerusakan yang mungkin terjadi seperti yang pertama ada panas berlebih akibat pengoperasian yang terus-menerus. Pengoperasian yang terus-menerus pada alat akan membuat mesin menjadi overheat dan membuat mesin menjadi gosong ataupun terbakar. Kemudian yang kedua ada proses produksi yang melebihi kapasitas. Proses produksi yang melebihi kapasitas dapat membuat mesin menjadi overload dan beban kerja mesin menjadi lebih berat, yang membuat mesin menjadi lebih cepat panas. Kemudian yang ketiga ada kebisingan yang disebabkan pada proses produksi. Dinamo yang berputar atau motor yang berputar untuk memutar mata pisau akan membuat kebisingan. Yang selanjutnya ada sisa kelapa yang menggumpal dan menempel pada struktur mesin. Yang selanjutnya, mata parut yang menjadi tumpul karena pengoperasian yang terus-menerus. Dan yang kelima, komponen kapasitor dan saklar mengalami konslet. Dan yang terakhir ada komponen pada mesin mengalami korosi. Kemudian di sini ada solusi guna menambah umur mesin. Menerapkan disiplin manajemen alat yang sesuai serta dapat memahami cara kerja dan metode perawatan yang tepat dapat membantu menambah umur pakai alat. Ada beberapa cara yang dapat dilakukan untuk menambah umur alat seperti pengoperasian yang terjadwal. Pengoperasian yang terjadwal dan tidak membuat mesin bekerja secara terus-menerus dapat membuat mesin menjadi lebih terawat karena mesin tidak mudah overheat. Produksi yang sesuai kapasitas mesin akan membuat mesin menjadi lebih santai bekerja dan tidak memiliki beban kerja yang lebih besar. Penggunaan InMov pada saat pengoperasian alat.
Kemudian ada pembersihan bagian-bagian mesin secara berkala, penggunaan stabilizer atau penggunaan pengaturan beban operasional, dan yang terakhir memberikan pelumas pada bagian mesin yang bergerak. Kemudian lanjut dengan strategi penanganan kendala dan perbaikan kerusakan mesin power kelapa. Yang pertama, panas berlebih atau overheating pada motor bergerak. Panas yang berlebih memberikan waktu istirahat secara berkala bagi mesin, memasang sistem pendinginan, lap tambahan seperti kipas eksternal, serta menghindari penggunaan yang melebihi batas kapasitas operasional. Yang kedua, kebisingan tinggi selama proses pemarutan. Pemeriksaan berkala pada sambungan baut, serta pemberian pelumas pada bagian-bagian yang mengalami gesekan. Penggunaan pelindung telinga atau air muff bagi operator juga disarankan sebagai bagian dari pelindung kesehatan kerja. Yang ketiga yaitu penumpuan sisa kelapa yang nempel pada permukaan mesin, yang memberikan yakni membersihkan mesin secara menyeluruh setiap kali selesai digunakan, terutama pada bagian mata parut dan wadah tampung. Yang keempat yaitu kerusakan komponen mesin. Penggunaan alat stabilizer listrik dapat membantu menjaga tegangan listrik stabil dan pengaturan beban kerja harus disesuaikan dengan spesifikasi mesin. Kerusakan pada kapasitor atau spool saklar juga perlu ditangani segera dengan penggantian komponen agar aliran listrik tetap terkontrol. Sekian presentasi kami dari kelompok 6. Jika ada salah kata, saya minta maaf. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.